صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نحن في أيام عظيمة من شهر رمضان. Рамазан беттагӀа дезагӀа долча деношка да вай. أيام العفو والغفران. Дала гешт деш, Даьла къинтӀера воалаш дола деношка да вай. فيها, цу деношта юкъе, ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса йоагӀа вайна. وهي, из Лайлатул-Къадр бийса, خير من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа йолаш йола бийса йолча хана чухь да вай. قال تعالى, Дала йоах, معظما شأنها, цу Лайлатул-Къадри бийсан болх беза лоархӀаш. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Лайлатул-Къадри бийсан из Къуръан доссадаьд оаха, йоах Дала. Къуръан мархий бетта чухь Лайлатул-Къадри бийсан доссадаь хилар цу аято хьахайт вайна. وما أدراك ما ليلة القدر. Лайлатул-Къадр яхар из бийса фуд хац хьона, йоах Дала пайхамарга. ТӀаккха Дала ше жоп лу: ليلة القدر, из Лайлатул-Къадр яха бийса, خير من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа йолаш йола бийса хьона из, йоах. Эзарча бетта Ӏибадат дарал дикагӀа да цу бийсан даь Ӏибадат яха маӀан доах цун Ӏаламнаха. فجعل الله تعالى, Дала, فضلها, из бийса еза хилар, عظيما, доккха даьд Дала. Мишта? بمضاعفة ثواب العبادة فيها, цун чухь деш дола Ӏибадат Дала совдаккхарца. Из бийса еза хилар маӀан фуд? Цун чухь долаш дола Ӏибадат Дала совдаккхарца. وقال الحسن البصري, цо аьннад, Дала къахетам болба цунах: إنها الليلة, бийса я из, التي يفرق فيها كل أمر, масса долаш дола, шийгахь хьукам деш мел болаш бола болх къоастабеш йола бийса я из. فيها يقضي الله تعالى كل خلق, масса долча халкъа Дала кхел еш йола бийса я из. وأجل, Ӏоажала кхел еш йола, хана кхел еш йола бийса я из. ورزق, ризкъа, وعمل, Ӏамала, إلى السنة المقبلة, тӀадоагӀаш дола шу хьаотталца Даьла кхел еш йола бийса я из, аьнна, иштта хьоахадаьд цо. وقال ابن عباس, йоах, رضي الله عنهما: يكتب في ليلة القدر, цу Лайлатул-Къадри бийсан, ما يكون, хургдола хӀама дӀаязду, في السنة من موت وحياة, шера хургдола хӀама дӀаязду, аьннад Ибн Ӏаббаса. Валар дале, дезалхо хьавер дале, ورزق, рузкъа дале, ومطر, догӀа дале. وقيل, цхьаькханахьа хьоахадаьд: سميت بليلة القدر, Лайлатул-Къадр аьнна аьннад цох, لأن الله تعالى, лакха вола Дала, أنزل فيها كتابا, Дала китаб, Къуръан доссадаь бийса я из, ذا قدر, иштта боарам да долаш, على رسول الله, Даьла Элчанна тӀехьа, аьнна. Иштта Къуръан доссадаь бийса хиларца, иштта еза хилар гучайоаккх из. وهي ليلة, бийса я из, يحتفي بها أهل السماوات والأرض. Доккха цӀай долаш санна, доккха цхьа дика хетар долаш, сигаленара лаьттан ахӀлано моаршал хоатташ, духьале еш, из йоагӀаш гӀаддодаш, иштта бийса я из. ويستمر فيها نزول الخير والبركة. Цу бийсан Даьла беркат доссаш йола бийса я из, дикаш доссаш йола бийса я из. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах вайга: تنزل الملائكة والروح فيها. Малейкаш доссаш йола бийса я из, Жабраил малейк доссаш йола бийса я из, بإذن ربهم, Даьла пурамца, من كل أمر, масса болаш бола болх бахьаш, масса долча белхаца. أي, цун маӀан: تهبط الملائكة من كل سماء, масса йолча сигалара малейкаш доагӀа бийса я из. ومن سدرة المنتهى, Сидратул-Мунтахьа яхаш я, ворхӀлагӀа йолча сигален лакхе хи ба латташ, боккха хи. Цигара малейкаш доагӀаш йола бийса я из. فينزلون إلى الأرض, лаьтта досс уж малейкаш. ويؤمنون على دعاء الناس, наха деш долча дуӀан тӀехьа амин оал цар. Наха деш долча дуӀан тӀехьа амин оал цар. إلى وقت طلوع الفجر, Ӏуйре хьахиллалца малейкаш вай дуӀашта тӀехьа амин яхаш йола, иштта беркате бийса я Лайлатул-Къадри бийса. Дала цу беркатах дӀакхедолда вай. والملائكة, малейкаш, يتنزلون مع تنزل البركة والرحمة, уж малейкаш досс беркатаца цхьана, беркат доссарца, Даьла къахетам боссарца. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: وإن الملائكة تلك الليلة, цу бийсан малейкаш, أكثر, дукхагӀа да шоана, في الأرض, лаьтта, من عدد الحصى, иштта кхерилги, зӀамигача кхерилгил дукхагӀа, гӀум буртилгил дукхагӀа да аьнна алал, иззал малейкаш дукха долаш цӀи яьккхай бийса я из аьнна. يسلمون على بعضهم, шоайла салам тел цар, وعلى المؤمنين, иман долча наха салам тел цар. وهي ليلة الاطمئنان والخير والأمان والسلام. Моаршон бийса я из, тешама бийса я из, дикан бийса я из, тем бера бийса я из, аьннад. قال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа, عز وجل: سلام هي حتى مطلع الفجر. Ӏуйре хьахиллалца, Ӏуйре хьахиллалца Даьла оагӀорахьа иштта къахетам боагӀаш, из беркат доагӀаш, из къахетам боссаш йолаш йола бийса я из яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду вайна из. أيها المصلون، إن ليلة القدر ليلة مباركة. Из вай ювцаш йолаш йола Лайлатул-Къадр яха бийса, Дала шийгахьа беркат даь бийса я из. ممتدة من أذان المغرب إلى مطلع الفجر. МаьркӀажа ламаза молла кхайкача денз хьа Ӏуйре хьахиллалца дӀайодаш я из бийса. Еррига бийса чулоац цо. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقدر لهذه الليلة, цу бийсан, قدرها من الاجتهاد في الطاعات والعبادة فوق عادته. Ший Ӏадат долчул дукхагӀа, цул тӀехьа цу бийсашкахьа, из йолча бийса чухьа ижтихӀад деш, къахьегаргахьа, Ӏибадат дергахьа соввоалаш вар пайхамар, йоах, صلى الله عليه وسلم. رجاء, дог доахаш вар из, أن لا يفوته خيرها, цу бийсан дика дӀа ца тиллар, из кӀалхара ца далар дог доахаш хулар из. ТӀаккха пайхамаро из дог даьха хилча, вай тӀехьа хьакъ да цунна дог дахар. ويحث أصحابه, ший асхьабаш сутара бора цо, على قيامها, цу бийсан ламаза ура оттара. Даьла къахетамца вай къиямул-лайл укх шерашка дӀа а даьд, сийсара хьалхара ламаз даьд вай, тарахье кхайка а даь, шин-кхаь бийсан. Тховсара укх бийсашка Къуръан чакхдоаккхаргда вай. Аьттув болаш вола саг, 12 сахьат даьлча дӀадоладу вай ламаз, 1 сахьата, ах сахьата дагаргой, кхы дукхагӀа гац, ламаз дергдолаш, цу къиямул-лайл, цу юкъе гӀоргдар вай. ويبين لهم فضل ذلك, пайхамаро из деза хилар, цу бийсан деш дола Ӏибадат деза хилар белгалдоахар царна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан Ӏибадата, ламаза этта саг, Даьла хьоахавара этта саг, إيمانا واحتسابا, иман чухьа волаш, Дала шийна деш дола дика, из кхетадеш а волаш, غفر له, цу сага гешт даьд шоана, ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд шоана цунна, йоах. Хьал Дала вайх бер мел хоза къахетам ба. كما كان صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиларах тара, يحييها بالدعاء, дуӀанца из бийса дийнъеш вар из. والتضرع إلى الله تعالى بالرجاء, дог дахарца Даьлага хьоасталуш вар из. حتى سألته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها, Ӏаишатас хаьттар пайхамарга, عن دعاء تدعو به, цу Лайлатул-Къадри бийсан дергдола дуӀа малагӀа дергдар аьнна. Хаьттача, فقالت, цо аьлар: يا رسول الله, إن وافقت ليلة القدر ما أقول». Из Лайлатул-Къадри бийсан со нийслой, Дала со цунна тӀанийсйой, фу ала деза аз, аьлар цо. МалагӀа дуӀа де деза аз, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: «تقولين», Ӏа аргда: «اللهم, Веза Даьла, إنك عفو, гешт деш ва хьо, تحب العفو, гешт дар дезаш ва хьо, فاعف عني, сона гешт делахь, сох къахетам белахь, сона къинтӀера валалахь», яха маӀан долаш. «فهذا», ер, «أفضل الدعاء», дуӀаех дезагӀдар да, «يدعو به الإنسان في هذه الليلة المباركة», укх беркате вай ювцаш йолча бийса чухь саго дергдолча дуӀашта юкъе дезагӀдола дуӀа из да пайхамаро хьоахадаьр, صلى الله عليه وسلم. «والعفو», гешт дар дехар яхар фуд, цига ловш дар Ӏафв фуд? «هو التجاوز عن الإساءة», Веза Даьла, аз деча воча хӀаман сона къинтӀера валалахь яха маӀан да цун. «وعدم المعاتبة», Веза Даьла, бехк ца булаш, Ӏазап ца лоацаш, аз деча воча хӀамах кӀалхарвалийталахь со яха маӀан да из. «والله تعالى», лакха вола Даьла-м, «عفو», гешт деш ва, «قدير», низ кхоачаш ва. Ай цун маӀан, «يعفو», гешт деш ва из, «مع المقدرة», ший низ кхоачашехь, Ӏазап дала низ кхоачашехь гешт деш ва из Даьла. «وهذا», ер-м, «كمال العفو», ший Ӏазап дала низ кхоачашехь гешт дар фуд, эггара диза долаш дола, камал, камил долаш дола Даьлагара гешт дар да-кх из. ТӀаккха из Лайлатул-Къадри бийса, цунах пайда мишта эцаргба вай? Из Лайлатул-Къадри бийса вешта, цунах дика мишта кхоачашдергда вай? «إن ليلة», бийса, «بهذا القدر فرصة لكل مسلم», иштта боарам болаш йола, иштта шийгахь дика долаш йола из Лайлатул-Къадри бийса, Дала хӀара бусалба сага баь аьттув ба из. Хьал, духхьал пайхамарашта, асхьабашта баь боацаш, деррига уммата бусалба мел волча сага баь аьттув ба из. «أن يجتهد في تحصيل فضلها», цун дозал шийна хьахургдолаш, цун маьлага шийна кхоачаргволаш саго къахьегар да. «واغتنام ثوابها», цун маьлага кхоачаргволаш шийна маьл баккхар да. Мишта? «بكثرة الأعمال الصالحة», цӀена Ӏамалаш дукха е еза вай, дика хӀама де деза вай. «لتكون مسك الختام», йиххера чакхбоалаш бола бутт, «لشهر رمضان», мархий бутт чакхбоалача хана, тӀеххьара цхьа миск хоза хьаж йоагӀаш я-кх миск, саг кийчвенна хоза хинна дӀаэтташ, кхы а миск техаш, геттара хоза во-кх цо из. Из санна, укх мархий бетта чухь вай мел еш йолаш йола Ӏамалца цу Лайлатул-Къадри бийсан вай хозалургдолаш, вай хӀама хоза даь дӀаоттадергдолаш, цӀена Ӏамалца къахьега деза вай. Тахан вай ергйола цӀена Ӏамал малагӀа я? Къуръан дешарца. Бийсанна Ӏибадата, ламаза ура латтарца, маьждиге пхе ламаза ахарца, Даьла къахетамца, валлахӀи, цоцца а деш ламаз хана мара Къуръан дешаш дукха кегий нах ба вай. ЖамаӀат ламаза нах латт вай, тарахьа рузбан мисал хӀама бац аьнна нах боагӀа вай, къиямул-лайл дукха нах баьхкаб вай, Ӏуйра ламаза дика нах боагӀа вай, кхы а совдовла деза вай. Амма бакъда цул совленна, тхьовра вай дӀабаха боккхийчар деш дар уж дика хӀамаш. Наха юкъе латташ дола пхьенаш, довнаш дӀадаха къахьегар. Аьттув бар вай укх бетта чухь, валлахӀи, вӀаштӀехьа дале, юкъе долаш дола дов, гаргарча наха аьлча дикагӀа доаллар дов дӀа. Из дов дӀадаккхар, цу юкъе волаш вола саг, из дита волаш вола саг мел веза ва из. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Даьла оагӀорахьара кхайкарал доагӀаргда йоах махьшаре, адам дийхача дийнахьа. Мишта доагӀаргда? «أين جيراني؟» Са лоалахой мичаб аьнна. Малейкаша аргда: Веза Даьла, малаш ба уж, пайхамараш ба уж, овлияаш ба уж, малаш ба уж? Хьа лоалахо хила тоам бар малув аьнна. «أين العافون عن الناس؟» Наха гешт даь нах мичаб аргда Дала. Уж ба аз тахан сай лоалахой бергбараш аьнна. Иззал дозал кхоач дика хӀама хьадеш нахага. Маслахьате юкъе лелаш вола саг, пайхамаро хьоаха ма ваьвий, صلى الله عليه وسلم: «ألا يا معشر المسلمين», хӀай бусалба наьха тоаба, дӀахаза, дийнахьа сарралца марха кхабарал дезагӀдар, са халлалца Ӏибадата ура латтарал дезагӀдар, сагӀийна хӀама дарал дезагӀдар, тур кагданна Ӏа дожжалца гӀазота латтарал дезагӀдар ала аз шоана, ала аз шоана, яхад пайхамаро. «بلى يا رسول الله», ала тхона аьлча, «الإصلاح ذات البين», наха юкъе юкъетоаяр да шоана, наха юкъе барт бар да шоана яхаш, пайхамаро сутара даьд вай. Цудухьа вай къахьега деза, къа ца хьегаш хӀама хьаделлалца, Даьла духьа хуле хӀама хьаделлало. Тахан вайна юкъе хинна боккхийбараш дӀабаьннаб, الحمد لله, тахан ба вай дикабараш. къахьегаргдараш ба, маслахьат дергдараш ба, цу хӀаманца бала бараш ба. ГӀулакх дале, цхьа дов дӀадаьлча, вай боккхагӀчар оалар, Дала вай марха къоабалдаь хилар белгало я вайна, аьле. Къахьегаш цу хӀаманца, къахьега хьожаргдар вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Иштта бусалба мел волаш вола сага йолаш йола фурсат я ер, аьттув ба ер, иштта цӀена Ӏамал хьаеш, из Лайлатул-Къадри бийса цунга кхача, укх мархий бетта диканга кхача. ويري الله تعالى من نفسه خيرا. Мархий бутт ма бий ер, укх мархий бетта чу хӀаране аз сай дегӀагара, се кхеллача сай Далла дика хӀама бӀаргадайтаргда-кх аз, аьнна, къахьега деза вай. ХӀаране хаттал: аз фу бӀаргадайт укх мархий бетта? Со сий долаш волча АллахӀа сай дегӀагара фу бӀаргадайтаргдар-кх аз дикадар, аьле. ويجتهد في العبادات, Ӏибадатагахь иджтихӀад деш, ويتقرب إليه سبحانه, цу Далла дӀагарга водаш, بذكره, дукха Даьла хьоахавеш, зикра латтарца. ويثني عليه بشكره, цу Далла хам барца. ويكثر من الصدقات, сагӀаш дукха дарца. ويرتل القرآن, Къуръан дешарца. ويحافظ على الصلاة في الجماعة, жамаӀатагахь, في جماعة, жамаӀатагахь ламазгахь дукха латтарца. قال سعيد بن المسيب, воӀо аьннад: من شهد العشاء, пхьера ламазага вена саг, من ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан жамаӀатаца этта волаш вола саг, فقد أخذ بحظه منها, цу Лайлатул-Къадри бийсагӀа дакъа хьаийца саг ва из, аьннад. ومن أدى صلاة التراويح, таравихь ламазаш даь саг, كاملة مع الإمام, имамаца дизза ший таравихь ламазаш даь саг, حتى ينصرف, имам йисте валлалца, كتب له أجر قيام ليلة, цу бийсан са хиллалца ура лаьттача сага луш бола маьл лургба цунна, из а хьоахадаьд. وأكثر ما يدرك به فضل ليلة القدر أن يقوم المرء قبل الفجر. Иштта цу Лайлатул-Къадри дозала дӀакхувш хул из, Ӏуйра ламаз хиллалехь хьалха гӀатта а гӀатта, из оттае, بين يدي ربه قائما وساجدا يتضرع إليه, Даьлага хьоасталуш волаш, сужуде водаш. Иштта езагӀа йолаш йола ха гулъеш, فيجمع بين الوقتين الفاضلين وقت السحر وليلة القدر. Иштта цу Лайлатул-Къадри бийсана, цу марха дехкаш йола ха, иштта теркал а яь, цу хана чухь гӀотташ вола саг. ТӀаккха къияму лайл чухь вай хилча, тӀаккха а вай маьждиге хьадоагӀаш хилча, из еррига еза йолаш йола ха хьашлоацаш хул вай. فإن ذلك, уж ханаш-м, مظنة استجابة الدعاء, Дала дуӀан жоп далара мотташ йола, дог доахаш йола моттигаш я уж. الذي أمرنا سبحانه به, Дала вайга амар даь йолаш йола моттигаш я уж. وتفضل علينا بالإجابة, Дала жоп лургдолаш вайна тӀехьа ший камоаршал гучайоахаш йола ха я из. فقال تعالى, лакха вола Дала йоах: ادعوني, сога кхайка, أستجب لكم, шоана жоп лургда аз, йоах Дала. Цудухьа кхайка деза вай. Кхайка деза вай, цу Лайлатул-Къадри бийсах вешта пайда баккха беза вай, цу маьлага кхоачаргдолаш къахьегаш хила деза вай. Иштта еза ханах я тахан вай чудолаш йола ха, укх чухь яь Ӏамал Дала совйоаккхаш. Къаьстта бӀаьсти я вайна хьайоагӀаш. БӀаьсти хьайоагӀаш хилча, лаьттаца къахьега аргдар вай. ХӀама дӀаювчунга дӀае аргдар вай. НаӀар тӀа цӀена хилийта аргдар вай. Боккъала вай Ӏамал, вай Ӏибадат дохаду вай бӀеха хиларо, вай лоалахошта новкъарло еш хиларо, вай ара бӀеха хӀамаш хьаарадоахаш хиларо. Наха новкъа дола хӀама ма леладе, ший коара бӀеха хӀама ара ма далийта, хий Ӏододаш дале, нувхаш яле, ший хӀаман миччахьа цхьа мегаш метте мара хӀамаш Ӏо ма кхувса. Иштта тахан базар тӀа адам арадоала ханаш хьайоагӀа вайна, наха керда барзкъа эца, даа хӀама эца, боккъала лелаш вола саг сабаре хила, хоза гӀулакхаца хила, хоза гӀулакх а Ӏамал я вайна. ЭгӀаз ма гӀо, сихвале дош ма ала. Базар тӀа латташ болча наха моторло мехаш Ӏо тӀа ма детта. Нахаца къахетам гучабаккха, уж моттигаш ергьяр вай, Дала ший къахетам гучабоаккхаргба вайна тӀехьа. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. عن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، قال, цо аьлар: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس, нахал тӀехьа камаьрша волаш, чам болаш волаш, къахьегаш вар из, وكان أجود ما يكون في رمضان, мархий бетта чухь камаьрша хиларгахьа, къахьегаргахьа, чам хиларгахьа тӀехьа волаш вар из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта вола волаш хилча, واقتدى الصحابة الكرام رضي الله عنهم, пайхамара сий долаш болаш бола асхьабаш тӀехьаберзаб بالنبي صلى الله عليه وسلم, камаьршалгахьа, дика хӀамангахьа, في الإنفاق, сагӀийна хӀама даларгахьа, والعطاء, даларгахьа. فهذا أبو الدحداح ва, لما حث النبي صلى الله عليه وسلم على الإنفاق, пайхамаро сагӀийна хӀама далара тӀехьа сутара ваьча хана, أنفق رضي الله عنه بستانا, беш сагӀийна елар цо. هو أحب أمواله إليه, ший рузкъашта юкъе эггара цунна дукхагӀа дезаш дола рузкъа из беш хиннай цун. Пайхамара сагӀийна хӀама далар деза да аьлча, из шийна дукхагӀа езаш йола беш сагӀийна дӀаелар цо. مستحضرا قول الله تعالى, Даьла дош хьадоаладаь волаш, цунца Ӏамал еш волаш. МалагӀа да из Даьла дош, عز وجل? Дала йоах Къуръан тӀа: لن تنالوا البر, дикаленга кхаччане кхоачаргда ма дац шо, حتى تنفقوا مما تحبون, шоашта дукха дезаш долчунах оаш сагӀийна дӀадаллалца дикаленга кхоачаргдолаш дац шо, аьнна, кхоачаргдац яхаш да из Къуръан аят хьадоаладаь, шийна эггара дукхагӀа езаш йола ший беш сагӀийна елар цо, аьнна доагӀа. فبشره النبي صلى الله عليه وسلم, хьал тӀаккха цунга кхоачар, пайхамаро кхаъ баьккхар цунга, йоах, بالجنة, Дала ялсмале еннай хьона, аьнна. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم, вайна пайхамарагахьа, وفي صحابته, пайхамара асхьабашкахьа, الكرام, сий долаш хинна бола, أسوة حسنة, хоза тӀехьадарс, тӀехьатовш моттиг я вайна. نستثمر رمضان, Рамазан бетта чухь пайда эцаргба вай, في الجود والإحسان, камаьршал гучаяккхарца, дика хӀамаш хьадарца, ابتغاء وجه الكريم المنان, Даьла юхь лохаш долаш, Даьла духьа. قال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: الذين, уж нах, ينفقون أموالهم, шоай рузкъаш сагӀийна дӀалуш бола нах, في سبيل الله, Даьла наькъагахьа, ثم لا يتبعون ما أنفقوا, шоаш сагӀийна дӀаденнача хӀаман тӀехьа ца доарзадеш, منا ولا أذى, цхьа тӀехьа беттам боацаш, тӀехьа зенаш деш воацаш дувцаш из. لهم, цу наха, أجرهم, шоай йоал я хьона, عند ربهم, шоай Далла гарга. ولا خوف عليهم, царна тӀехьа кхерам бац хьона, ولا هم يحزنون, уж нах гӀайгӀане хургбац хьона, йоах. وإن من أجر المنفقين, сагӀийна дӀалуш болча наха Дала луш йола йоал, أن الله تعالى, Даьла хилар да, يعطيهم خيرا, Дала дика лу царна, مما أنفقوه, цар дӀаденначул дикагӀдар лу царна, цунах Дала тӀехьале ю царна. قال تعالى, Дала йоах: وما أنفقتم, оаш сагӀийна дӀалой, من شيء, хӀама, فهو يخلفه, цу АллахӀо тӀехьале ергья шоана, Дала цунна духьала дика дергда шоана. ويبعث عز وجل ملكا, Дала малейк дохийт, يدعو لهم, сагӀийна хӀама телаш болча наха дуӀа деш. Цу малейко йоах: اللهم, Везан Даьла, أعط منفقا, сагӀийна дӀалуш волчунна, خلفا, тӀехьале елахь цунна, сов ваккхалахь из, маьл а, йоал а, беркат, цунна дуӀа деш Дала малейк дайт. فيبارك لهم في أرزاقهم, тӀаккха Дала цар рузкъашкахь беркат ду царна, وتكثر خيراتهم, цар дикаш дукха ду Дала. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: كل امرئ, хӀара къонах, في ظل صدقته, ший сагӀан Ӏин кӀал хургва из, حتى يفصل بين الناس, наха юкъе юкъ къоастаяь яллалца. فيدعى إلى الجنة, ялсмаленга кхайкаргба, ялсмале чубовла аьнна кхайкаргва царга, кхайкарал доагӀаргда сагӀийна хӀама тийнача нахага. Мишта? من باب الصدقة, сагӀан наӀара тӀехьа, ялсмален чу йола сагӀан наӀарах дане чудувла яхаш кхайкарал доагӀаргда царга. عباد الله، إن أول صور العطاء الكريمة, дӀалуш долаш дола хӀаман сурт, эггара сий долаш дола далар, والصدقات الواجبات, важиб долаш дола сагӀаш, إخراج الزكاة, закат дӀадалар да. Мархий бетта чу закат дӀаделча, наха марха кхаба аттагӀа хул. Шоашта барзкъа эца аттагӀа да, цар хьашт долаш дола хӀама кхоачашду цо. فهي سبب للدخول في رحمة الله, Даьла къахетама чу хьо чувахара бахьан да из, хьай закат дӀале. قال عز وجل, Дала йоах Къуръан тӀа: ورحمتي, са къахетам, وسعت كل شيء, масса долча хӀаманга дӀакхоач хьона. فسأكتبها, из язбергба аз къахетам, للذين, цу наха, يتقون, Даьлах кхераш болча наха, ويؤتون الزكاة, закат дӀалуш болча наха, والذين, цу наха, هم بآياتنا يؤمنون, тха аятаца иман дулаш болча наха. وإخراج الزكاة, закат дӀадалар, فيه توسعة على الفقراء, къеча наха паргӀато яр да из, ومواساة للمحتاجين, хьашт долаш болча наха царна кхоачам беш, царна эшаш дола хӀама хьалдузаш да из, وإعانة للمساكين, мискача наха гӀо деш да из. Цудухьа закат дӀадала деза, закат парз да, ца далаш даргдолаш дац. ЦӀаькха من الإنفاق في شهر رمضان, мархий бетта чухь сагӀа даларах да-кх إفطار الصائمين, марха кхоабаш болча нахага марха дастийтар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: من فطر صائما, марха кхоабаш вола саг марха даьстийта саг, كان له مثل أجره, цу марха кхоабаш волча сага хулаш йола ял хул цунна. غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا, цу марха кхоабаш волча сага йоалах хӀама эшадеш доацаш, цунна лур миссел Дала маьл лу цунга цо марха дастийтар бахьанца. فإطعام الطعام, даа хӀама далар, من أحب الأعمال إلى الله عز وجل, Далла дукха езаш йола Ӏамалех Ӏамал я из. Тахан вай мехка латташ я из, йолаш я из, кхы Дала совйоаккхийла из. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال, Ӏамалех, إلى الله, Далла дукха езаш йола Ӏамал, سرور, гӀадвигар да шоана, تدخله على مسلم, бусалба сага дика хетар Ӏа дер да хьона. أو تكشف عنه كربة, е цхьа сагото ена из вале, цун сагото дӀаяккхар да хьона. أو تقضي عنه دينا, е декхар дӀадала ца могаш, декхар хьарча вале, цун декхар Ӏодаккхар, цун хьалха декхар дӀадалар да хьона. أو تطرد عنه جوعا, меца вале, цун моцал юхатохаш, цун сагӀийна хӀама далар да хьона. Иштта деза хӀамаш да мархий бетта чу дараш. اللهم, Веза Даьла, بارك لنا, тхона, في شهر رمضان, Рамазан бетта чу беркат делахь тхона. وأعنا فيه, цун чу гӀо а делахь тхона, على الصيام والقيام وتلاوة القرآن, марха кхабара, бийсан ура латтара, Къуръан дешара, والإنفاق في أوجه البر والإحسان, дикача наькъа тӀа, хьо раьза хургволча наькъа тӀа сагӀа дӀалургдолаш, Веза Даьла, товфикъ далахь тхона, низ балахь тхона. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد